No tshaj haj lawm, no tiag tiag li. Qhaib nrag tiag. Lawv kuj tuaj nyob ntawm koj tas li hab los cas neb hom? Txawm yog kuv pom kuv thiaj hais tias lawv yeej nyob tas li los thim thoom tuaj nyob tej hnub ne. Mus tau no tab cov naum kawg yom, zoo no tab naum tshaj yom, naum chỗ nào nhỉ? Hả? Như này là đẹp á. Như nó là có mì. Chứ chưa có bỏ rừng nó cả. Cov no lawv cog. Thiab hais tias mej cov tsis txhob tham ib, no li tias phía cam nws nyob tsis có vườn chè vườn táo ho xoo mas nws nyob tsis có bờ kè. Tab kuj yog tias cov video triệu, cov nkauj thiab nej cov ua neem na, nej cov ua neem thiab nej cov ua nkauj ces ab tsi nib video triệu view ces yog ntawm no xwb. Tab sis kuv ntsia nws kuj bình thường thiab xwb mas yom. Yus tsis tau pom mas yus thiaj ntsia zoo, pom kiag ntsia bình thường na. Tab mas yus hu nkauj tim tej ntawd zoo nkauj thiab yom, yus mus hu nkauj tim sau tid. Kuj yog thiab mas. Tsob ntoo no yog tsob ntoo no tsob ntoo thaum ub theej. No tias no tus koj mus ua siab mus yuav txiv. Ne os, ces koj mus yuav txiv yog, yog zoo heev li. Tus no yuav yug me ab suab lawm. Kub nyiab, cov kub nyiab. Ci nqaij yau, ci yau tus cov kub nyiab tau, me nyuam ntxhais yau dhau los. Lub tawg txaim yawg nws lub thauv, nws tsis muab lub thauv twb lauj rau tim huv, nws ces muab lub thauv twb laiv no ces nws tseem twb nrauv no xau ces uas xa nplwg hlo no xau ces hluav taws caum uas xa tuaj ces nplug nkaus nws ntsej muag ne. Ces nyuam plaub hau ces kub nyab ceev tag kis cov nkaus. Thov yog 30 tháng 4 los ces yog nyuam qhuav los ib xyoo los tau lawm xyoo ne. Ua li nplug nkaus nws cov plaub hau ces nws kub nyab ceev tag kis ces nws cov plaub hau kub nyab tag, nws lub tsho kub nyab tag, txhua tib lub khab mis. Ces ib tug hluas nraug ncuav, nws saib kub nyab dlhau ces nws khaws nkaus nws lub tsho mus npug mas cov hluav taws mam tuag. Ces tsis paub tias nws coj tuag puab thaj mus npem viaj. Es ces thaum qhov pib kub nyab koj puab tsis npug, puab cia kub nyab lub puab npug. Es puab npug puab nplawm tab mas nplawm tsis los li ces nws cav dlaag los huv aav ncig ntlig, tag kawg rov hov rov hov li na ces puab txhais tag kis xwb es. Rov tsis tag ciaj laub xaa kom tag ciaj no. Muab tsis tawg, nws muab qhov xaa coj mus tsis tawg no cia li hov nws. Xaa nws tsis tau tawg os. Xaa ib yam li nws muab qhov xaa, nws txob qhov xaa ntawm txhej me kuav cov laiv ntawm cov, ib yam li kws rov los tawg me me ntxhais tawg tsis paub caj ntxhais nws xwb laiv rau tim huv. Tab no ib yam puab has, txawm nws tsis kub nyab lawm plas nws mus tsheb ces nws yeej yuav ua cas. Li no no nws nub ne, nws nub caiv tab nws tsis caiv ces nws kub nyab los nws yeej yuav tai nam cas xwb. Es puab coj me vias mej tsis paub tias tuag ciaj mej pum los yog puab piav? Pum tiag. Peb koj paub tas hnub hov hnub lom zem tshaj plaws puab tsis nqa coob tsheej no yom. Tsis nqa coob tag kis peb xwm txo luag tig toog tej nuav xwb. Tsis xav tias mej tuaj cia twg tsis xav? Mej coj cia twg? Tsis ntxheb mej tuaj. Thaum ntawd Maiv tuaj sinh nhật no tiag tiag tias yam zoo zoo siab yam. Tsuas eem kwv. Ib yam hu nkauj no yom, yus taug taug kev pem hov lus los yus taug taug kev no mus ne zoo zoo hos. Thaum mej xis taug kev. Tab fab fab, nim no mej thab tuaj. Ngày lễ 30 tháng 4 mus thaum no puab pheej nyiam nyiam tuaj yom. 30 tháng 4 mus thaum no mas ntuj coob tshaj coob luaj tus tsab. Ntawm no coob tshaj. Hab mus tav thav npaj. Tháng 3, 26 tháng 3, 30 tháng 4 ntawm no ces ngày lễ no nub xwb. Hab, ntawd mej muaj ngày lễ tshaj hos. Ntawm no muaj ngày lễ them. Zoo heev, zoo heev. Hai tháng 9, 20 tháng 10, 20 tháng 11 yog ngày lễ hub. Yog mas, ib qho los puab kuj pheej tuam tshub peg kom puab qhov chaw los hab ne ces. 27 tháng 7 tej tab mas ngày lễ hub hub xwb. 27 tháng 7 tsis xav twb tsis paub yog ngày dab tsi. Liệt sĩ thương binh na, liệt sĩ thương binh. Twb tsis paub ngày dab tsi.